Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 wa kelĩ wa matukũ 18 mwai wa kelĩ mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nĩ nake Teresia Mwende, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩio Wambua kũkũlya Kindiki anenge Kalonzo Musyoka ndaĩa. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũvĩtya sekta ya ũiiti mbee kwa kũmĩvathĩa silingi bilioni 2. MCA wa Nuu Judith Wanza kũkũlya ndĩthya ya ngamĩle ĩvetangwe kĩsionĩ kya Kamũlũyũnĩ ngusanĩsyo ikethĩwe. Na livoti ya ũthĩnzi ya mũmanyĩw'a wa Mĩangeni kwonany'a kana aneekie kũthitĩa kĩw'ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, Seneta wa Kitui Enock Kĩio Wambua, nĩwakũlya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki aumanwe vyũ na ndeto sya kĩvũthya kwa ũteti wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na vandũ vake aililikana Kalonzo nĩwe wamũetie nthĩnĩ wa mesa ya ũteti kwa kũmũnyuva ta mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya President Mwai Kibaki. Seneta Wambua eweta Kalonzo nũkũendeea na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ mavinda onthe, na vayingwa ĩvinda o na yĩmwe eĩsaa kwĩyĩthĩa kwayanĩ ya President William Ruto. Benjamin Mwaka na maũvoo. Seneta Enock Kĩio Wambua enda Kindiki anenge ndaĩa kw'oko kwa Kalonzo kwa kwĩthĩwa kwamũetie kĩwanzanĩ kya ũteti na ũtongoi silikalĩnĩ mbĩtu ya President mũtũtia Mwai Kibaki. Wambua nĩwakũlya Kindiki amanthe ũsũngĩo nĩkĩ Ameru, Aembu na Atharaka mate na mũsamo na ũtongoi wa President Ruto na aivetanga Kalonzo ũneenany'anĩ ũno. He knows very well kana mũndũ ũla wamũappointie kũlika into national politics nĩ Kalonzo wa Musyoka. It is Kalonzo Musyoka ũla watw'ĩkisye Kithure Kindiki secretary serikalini ya Kibaki. And I have always known them to have very deep respect for each other. Ndĩsĩ kĩĩ kĩkambia kwata Kindiki nĩ kyaũ kya kwenda kũsũngĩlana na Kalonzo. Nĩkwenda no ka pressure ka siasa, tu ka pressure koke ĩũlũ kidogo. Lakini mwambie avumilie tu. That's what it is. Avumilie. Kethĩwa nĩwie Ameru makwasya meteelete Kalonzo aseũvye serikali in 2027 nĩ kana malike serikalini. If he has a problem with that, then he should deal with the Merus. Mamũtavye nĩ kyaũ kĩmena thĩna nakyo na serikali yoo. I mean, he should not have a problem with Kalonzo. Kĩio nĩwatavya mũnini wa President olwe vyũ ĩsilya ya kana Kalonzo no ekonye na kwina wathi wa silikalĩ, na yu enda Kindiki mbee okitĩe andũ ma Tharaka makwate ũthũkũmi wĩna wĩthĩanu silikalĩnĩ ya President Ruto mate kũvathũlwa. Kithure Kindiki should not expect that there is any one day that Kalonzo will become a praise singer wa serikali ya Ruto. It will never happen. Kalonzo is in the opposition, na kazi yake ni kukosoa serikali. So, I don't know what the problem is. But I think I understand. Kalonzo is being very effective kukosoa serikali. So, makosole vai, maekane na makasiriko, hakuna haja ya makasiriko. After twokita, na Tharaka manengwa sub-county, manengwa code. Na the first time ma recruit andũ moo, when Ruto came into office, na Kithure Kindiki is a very senior member of that government, Atharaka recruitment ĩla athile ya jeshi, mavatwa slot ya kũrecruit andũ moo, ma force wa kũ recruit andũ moo kũu mumoni. I mean, when the people of Tharaka and the people of Meru mena woo nĩ serikali ya Ruto, it is because there are issues. So, badala Kithure Kindiki kwĩthĩwa na kũthata nĩ kũtavw'a syĩndũ sya Kalonzo wa Musyoka sya 2027. Na nũndũ yu nĩwe wĩ vau kĩvĩlanĩ, you should make sure that andũ maitũ ma Tharaka nĩmakwata good service, and the service that they deserve. Nũndũ twamakwatie kodi na twamanenge sub county yoo. Ma recruit andũ ma jeshi kwoo, ma recruit andũ ma polisi kwoo, ma recruit KWS kwoo, TSC kwoo. If there is relief support, manengwe yoo direct, ti kũka kwambĩĩa kũ share na andũ ma Mumonĩ, because we have already given them their own code and they have a right kũtwaĩwa syĩndũ syoo. Ĩngĩ, Seneta Wambua nĩwaweta ta kyama kya Wiper meĩkwatya mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũkũendeea na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ, ateo ethĩwa ndeyũmbanĩtye kũlika ũtetinĩ wa ũlei ĩtina wa kũvalũka nthĩnĩ wa masemba ma AUC, mayũmũlasimĩthya kũkwatĩanĩa na Kalonzo. Raila ena majukumu manene mũno ma kũendeea na kũ hold the government of the day to account. Raila ena majukumu manene mũno kushirikiana na viongozi wale wengine kwa Azimio na ku strengthen the opposition. Raila ena majukumu manene mũno ku make sure kana Kenya ina slide back to single party dictatorship. Raila a choose otherwise, ni right yake. So we will deal with it at that point. Lakini from where I sit, I don't see how he can choose otherwise. Lakini a choose kũthũkũma na Ruto, then ni choice yake, na tũka respect choice yake, nithyĩ tũkaendeea. Na kũkony'a ũtongoi wa mbungenĩ, Seneta Enock Wambua nĩwalũmĩlĩĩlya Azimio nĩyo yaĩle ĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, vala wakany'a Spika Moses Wetangula kana ĩla veĩsa ũka mũtalatala wa kũmũvetanga kuma wĩanĩ, Azimio ĩkethĩwa ya mbee kũmwĩnũkya mũsyĩ vate tei. In fact, kwake kũinterpret ruling ya koti na kũrule otherwise, the courts must hold Wetangula in gross contempt of its own ruling. And that to me is final. There is no discussion about that. Kethĩwa a motion is brought to impeach Weta nũndũ wa gross misconduct na contempt ya court ruling, then from where I sit, ona vala nyie ndi participate katika that impeachment, but from where I sit, Azimio should support that decision 100%. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩwetwa kwĩthĩwa ĩnengie ũiiti mwanya wa mbee nthĩnĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025/26 kwa kũaĩa sekta ĩsu bilioni 2 katĩ wa ila maaĩwe 13. Ilovia ii ivanĩĩwe kũthooa ndawa, kwaĩlya masivitalĩ na kũlũlũmĩlĩĩlya waany'a wa ndawa na syĩndũ sya ũiiti kaũntĩnĩ ĩsu. Maovisa ma ũiiti sektanĩ nĩmaelesya kana kũaĩwa ilovia ii nĩkwaĩlĩte nĩkwĩthĩwa kaũntĩ ĩĩ yĩna masivitalĩ mbee wa 300. Maineena ũmbanonĩ ũmwe kũũya Kitui, maovisa aya matongoew'e nĩ ovisa mũnene Doctor Benson Musyoka nĩmaĩkĩĩthĩsya ekali kana kaũntĩ nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu, ona kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya Amerika ĩnatilĩte ũtethyo wa ndawa sya mawau amwe ta mũthelo, ndetema na ũwau wa TB. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyavithũa mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2025/2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 13, vala mũvea wa ũiiti ũvathĩĩwe ilovia mbingĩ mbee wa bilioni 2, kũlika iwangonĩ sya ũiiti Kitui, vamwe na kwambatya iwango sya masivitalĩ mbee wa 300 ala me kaũntĩnĩ ya Kitui. Ĩneena nthĩnĩ wa ũmbano wa kumya mawoni ma ene nthĩ ũla watwawa maovisinĩ ma mĩtitũ Kefri Kitui, avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Doctor Benson Musyoka nĩwaweta kana masivitalĩ nĩmakwambatwa ndeve o na ala mekwĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mwaka ũũ twĩ tũtambĩte kwĩ supplementary, initially twaĩ na allocation ya ndawa ya 350 million, but twongelelwa ĩngĩ kwa supplementary yoka around 410 million. Mwaka ũũ tũendete twĩkĩte 416 million nĩ kenda twahakikishe kana masivitalĩ maitũ mena ndawa, nũndũ tũkwenda andũ maitũ mathi sivitalĩ makiwa makavawe ndawa. Sasa tũkana different levels sya sivitalĩ, ve ndawa ila siawa sivitalĩ ĩsu. For example, ve ndawa ũtonya kũmĩkitya sivitalĩ ya Mwingi ũtamĩthĩa katika dispensary. Nũndũ pia andũ ala athũkũmi, madaktari ala maũthũkũma katika dispensary, mai specialist ala maũthũkũma sivitalĩ ya Mwingĩ na kana nĩ ya Kitui. Kwoou, ĩla wathi weewa vai ndawa, ve na vata wa kũeleswa nĩ ũla ũkũiita kana ndawa ĩno nĩvo nĩkĩ, ĩkĩ kyonthe naĩ kana ndiawa katika sivitalĩ ĩno. Ĩngĩ nĩwawetwa na kwĩthĩa silikalĩ ya nthĩ ya Amerika ĩnatelemilye kũvetanga mũvothi ũla ĩneethĩĩtwe ĩvathĩa kĩnandũ kya ũiiti kũtetheesya mowau ma kĩthũi kĩnene, malaria na ũla wa mũthelo. Nĩwaweta awau ma mowau asu nĩmakwendeea na kũkwata ũiiti o na mũvothi ũsu watilĩka, ĩiweta kana nĩmakwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya mainanyamaw'a nĩ mowau asu. To integrate the services. For example, budgetary cuts imwe nĩ affect athũkũmi ala mathũkũmaa na USAID. So those services of TB, HIV will be integrated into our own services. Kana thavale na clinic kya TB na kya HIV kĩne kando, kĩiblendwa na services ingĩ sitũ sya kawaida. On the part of drugs, drugs ya TB na HIV, funding yasyo ndĩnamba kũtilwa. No ĩendee na should that happen, we are having a conversation with the national government. The national government will be, if it happens, ĩna happen, but funding ya ndawa yovo, but should it happen, national government will take responsibility of that. We are having a conversation in the meantime. Kwoou, this is to assure our people that we can worry. And maiwa methwe ndawa, those drugs are very expensive. That will not happen. Maiwa methwe ndawa, ũkethĩa andũ ala maitũ maitũmĩa. Na mwene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kumya mawoni moo nĩmendile vili vathĩwa mũvĩa ũũ wa ũiiti itũmĩke ũndũ vailĩte, mayĩelesya kwĩthĩa manyamaĩte mũno mavika masivitalĩ na kũkosa ndawa, mayũkĩlya mokũlyo nĩkĩ ndawa syĩthĩĩtwe ikosekana masivitalĩ. Nake avisa mũnyanya mũvĩanĩ wa ũiiti John Kamba nĩwaweta kana ndawa ila inengawa ĩvuso ya mbee nila syĩthĩĩtwe iitũmĩka mũno na sya kũiita mowau ala makwoneka mevinyĩa ene nthĩ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Nũndũ ve andũ maitũ maũtavya nesa, methĩa nĩndĩ sivitalĩ na maybe ndinatreatwa nĩ athũkũmi maitũ nesa. Kitu ĩngĩ nakyo, kana mũndũ akwasya, nendie na ndinakĩlya ndawa ĩno naandĩkĩwe. Twaĩlĩtwe deal nesa, tũikekĩe ĩla generalization, kũimwa ndawa. Wĩthĩe no, kana wĩthĩe nĩmatũtetheesya nũndũ ĩkwa andũ nĩ maitũ, athũkũmi ana nĩ mao. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwa deal na issue isu nesa. Ĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, MCA wa wodi ya Nũũ Judith Wanza nĩwaumya mwolooto wa kũvetangwa kwa ndĩthya ya ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kya Kamũlũyũnĩ wodinĩ na ila syũwetwa ta syanangĩte malĩu ma ene nthĩ mĩũndanĩ. Wanza nũkũweta kana ngamĩle ii ta syũwetwa ta ikomelile mũũndanĩ wa mwene nthĩ ũmwe, na vala mwene nthĩ ũũ ũkũweta kwĩthĩwa kwa ngamĩle ii kĩsionĩ kĩĩ ta kũtonya kũlua nduuthĩ kumanwa na ngusanĩsyo sya ndĩthya na kĩw'ũ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩĩ, na vala ndĩthya ya ngamĩle ĩkũwetwa ta ĩkomelie mũũndanĩ wa mũtumĩa ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kya Kamũlũyũnĩ, MCA ũũ wa Nũũ nũkũweta ene nthĩ ta manoetwe nĩ ngamĩla kwĩthwa syĩthĩĩte syũmaĩa malĩu mĩũndanĩ yoo. Nyie nasya andũ ma Nũũ nĩtũnoie nĩ ngamĩla. And I think nenda report ĩno ĩvikie County Commissioner, ĩvikie DCC wa Mwingi East, na ĩvikie ACC Nũũ, na OCS Nũũ. Andũ ma Nũũ twasya tũikwenda ngamĩla. Na wetha ve andũ amwe me serikalini nusu, nataka nielewe, nũndũ vaa ve Mũsomali ũla ũkũsumbũa andũ ũkwĩtwa Ismail. Na akũlw'a asya, mbele iko sawa. Na atembea akuĩte pistol. Andũ maitũ mekua pistol, andũ maitũ makuaa ũta. Na ti aĩ Mũkamba ndesĩ kwĩtetea, Mũkamba nĩwĩsĩ kwĩtetea. It's only that, nũndũ ithyĩ nĩtweekĩie ahadi na PS wa Interior. Nĩtwaneenanisye na mũnene wa Interior, Bwana Omolo Raymond, na atwĩa kabla tũtaneenea kĩndũ kĩngĩ, ngamĩla nĩsyambe kũsyoka Tana River. Mũũnda wakwa nĩvandaa ndengũ, na ngũvanda kĩndũ kĩtwa nzũũ, na ngũvanda nzoko. Ve kĩndũ kyumĩtwe mũũndanĩ, lĩu ũsu w'onthe ngamĩla kyĩe na kyananga vyũ. Yu kwoou kĩla ndonya ũkũlya, nĩendaa kwamba kwĩw'a lĩu wakwa w'onthe. Wanza nũkũweta mwamũlo wa ngamĩle ii kũvetangwa kauntinĩ ya Kitui ta waumiswe kuma kwĩ mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe katĩ wa ndongoi sya kaunti ĩĩ ya Kitui, vala MCA ũkũweta ndeto ii ta itaaĩkĩwa mananĩ. Ithyĩ twetelela mwĩao ũsu na tweewa mĩvaka no ũla ũndũ yeekĩiwe since colonial time. Naenda kũmanya ngamĩla ila ingĩ siũtũngwa ĩtheo ĩ, ngamĩla sya nũũ syĩka ata, ngamĩla syĩka ata nũũ? Kya Ismail. Yes. Kya Ismail, na nĩw'o asya nĩ untouchable. Andũ ma nũũ nĩmũkũlya Ismail ĩ, eka ata nũũ? Kabla kesho ijafika, ngamĩla zote ziondoke na ziteremke. Na wethe tinye mheshimiwa wa nũũ nĩngũtavw'a. Nũndũ ndikwenda andũ makwa maũsumbũa. Nĩ kĩsio kĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta vala ĩngĩ ene nzĩ makũnie ripoti ya kwĩthĩwa kwĩna nzou kĩsionĩ kĩĩ, na vala meũweta mathĩna aa makwongelany'a na mbua kuwa nini ta mamavinyĩĩte kavaso. Nzou nĩsyaĩe vava, nĩw'o tũsitwa twetelelwe tũneneve. Ithyĩ twĩkwatya wĩva? Oyu nĩw'o kwĩ na thĩna wa mbua, mbua ĩnauie nini, na andũ manang'ang'ana na mĩũnda yoo. Ũkw'o vai mũndũ ũvandaa mũũnda wake nĩ kenda oke aĩthĩsw'e aĩvwe. Ona wakethele vemwe nĩyo yaku. Kwa nini wewe unataka, na yeye kumbe aĩvaa andũ silingi 10,000? Serikali nataka niambiwe. Kwa atite mũũnda wona wana 10,000. Wana 10,000. Na nũndũ nũũ tũtema serikali ila twasakũie. Soma, nĩna twana twĩ sukulu. Ve kala ke grade 8, na ve tũngĩ, na ve kana ka mũkũa nĩsomethasya ke university. Na yu nyie ndina kĩndũ, ona nĩetĩtwe 50,000 nĩtwaa sukulu, ona ndina kĩndũ, na ndyĩsĩ vala kĩkuma. Kwoou nĩkũlya serikali, ethĩwa nĩvatonyeka, kĩndũ kya mbee, yũke nĩvwe. Nĩ vala yu kũlũma kwĩ serikali ya katĩ ĩvetange ngamĩla ii mbee wa ene nzĩ matanaivetanga. Nũnasya ngamĩla nĩsyume. Na nĩngwenda bwana Kobia, chairman wa NCCIC, naĩ ovisinĩ waku twĩ na Governor Malombe, na twĩ na County Commissioner wa Kitui, na wasya nũkwenda mũuo andũ ma Tana River na ma Kitui. Nĩngwenda ũmanya suo nyie nĩnũmĩsye, nĩ mũuo mwaũ ũkwendekana mũndũ ũtinda kwaku na ũkomya ngamĩla mũũndanĩ. Na ithyĩ twĩkĩlaa mũvaka tũtheete kwoo. Na nini wanatafuta katika wodi yenu? Kuma vaa Kamũlũyũnĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Martin Mugambi, ũla mũmanyĩw'a wa Form 2 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mĩangeni International, na mwĩĩ wake weethĩiwe ũlelete kĩw'ũnĩ kya ndia ya kũthambĩa sukulu ũsu kyumwanĩ kĩthelu, anakwie kumana na kũthitĩa kĩw'ũnĩ. Ũyũ nĩ kwĩanana na livoti ya matakĩtalĩ ana ala matwaĩĩsye ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mũtũtia Martin Mugambi, vala maĩkĩĩthya kana vaiĩ mawonany'o o na amwe ma maũmĩsye me mwĩĩnĩ wa mũtũtia. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Joseph Mutuma na Peter Ndegwa, ala nĩ katĩ wa matakĩtalĩ ala matwaĩĩsye ũthĩnzi ũyũ, na elĩ ala metĩtwe nĩ ngalĩko ya mũsyĩ maineena maweta kwa vamwe kana mwanake ũyũ ũnalikile kĩw'ũnĩ e thayũ na athitĩa kĩw'ũnĩ akw'a vau kwa vau, maivye etheka ũtonyekanu wa mũtũtia kwĩthĩwa anakĩtie kũawa na akoka kwĩkw'a ndĩanĩ ĩsu. And we have unanimously agreed that the cause of death is drowning, drowning in water. And the only question now we can't answer as pathologists is whether it was accidental drowning, suicidal, or maybe homicidal. Yeah, because there's also questions as to how a young man of 15 who is a agile swimmer can just drown in a swimming pool. And the question of whether he was having, you know, was intoxicated or overdosed with something comes into mind, and that's why we are suspecting maybe some chemical in the body. That's why we have taken the specimen to the government chemist. Matakĩtalĩ aa maweta kana yu kĩla kyatiala nĩ ũkunĩkĩli wa maovisa ma isalũ ma DCI kũmanya ũndũ mũtũtia Martin Mugambi ũnalikile ndĩanĩ ĩsu na kana nĩvethĩwa ũtonyekanu wa kwĩthĩwa ananyw'ĩte kana ananetwe kĩndũ aikw'a. Tumezoea sisi kama wanapatholojia, watu wengine wanakufa kwa maji wakiwa wameshalewa, lakini hiyo, we don't expect that in a school, but it's always to be careful to check if there's any drug which was used, the boy or the student or the learner at any drugs within him. That's what we are checking. But for that, not very necessary for a child like that. It's mainly very important for adults, especially when you find an adult has drowned, because it's not normal for somebody to drown, especially like that, in a stagnant water. Andũ ma mũsyĩ ala mevikĩte kũkũsĩĩa ũthĩnzi ũyũ na ala maanzĩsya mũvango wa kũthamĩsya mwĩĩ wa mwendwa woo na kũũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Nkubu kwa ũlany'o wa kũvangĩthya mathiko maineena nĩmaweta nĩmekũendeea na ũkunĩkĩli mbeange nĩ kana matheew'e kũkonya kĩkw'ũ kya mwana woo. Our question is, what happened prior to drowning? And it is evident that the school management wamekataa, walitukataza kuona CCTV footings from the word go. So that's where the story is. Pahali kuna between is when he was alive until he died. Because now that is where the problem is. This guy has no physical injuries, he is intact. So it means there is something that happened, maybe bullying or we cannot tell that. But we want now to go to DCI so that we can be able, maybe they can facilitate us get the clips, the footage of exactly what happened prior to his death. Mũtongoi TV kuma sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ũkany'o nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ ma Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩthĩwa me metho na kwĩvetangana na angangany'a ma itheka na angĩ ala me nthĩnĩ wa ikundi sya kũnengane mĩkovo kana Shylocks. Akiumya ũkany'o ũyũ, MCA wa wodi ya Matu Judas Mbilindawa eweta kana ene nthĩ aingĩ ta matiĩtwe me avene ilingisinĩ ithi sya kũkova mbesa na nthĩnĩ wa mavalũa ma itheka, vala wamenda ene nthĩ mekale maikunĩkĩla mavalũa moo ma mĩũnda kana nĩ ma w'o. Aineenea ũtũinĩ wa Kateki kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta mavalũkĩte mokonĩ ma angangany'a aya aimenda kwosa mĩkovo nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩla mĩĩkĩĩthye. Ben Mũsaũ wĩ na maũvoo. MCA wa wodi ya Matu Judas Mbilindawa aineenea ũtũinĩ wa Kateki Matu kavindanĩ kala evikĩle kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ma Yatta na mũno mũno sokonĩ sya Kĩthimanĩ na Matu kwĩtha me metho maikese ũvalũka mokonĩ ma angangany'a ala methĩĩtwe maivena ene nthĩ itheka syoo na angĩ kũmanyamasya kwĩsĩla ikundi sya kũnengana mĩkovo wenda Shylocks. Andũ ma Matu nĩnamũtaananĩsye na ing'ei syĩ vaa syetawa microfinance, na angĩ meetawa ma Shylock. Ũendaa ũkakova 5,000, na walea ũĩva mayũka kũtavya kĩndũ sya 60,000. Yalũngilye andũ asu. Twalũngya andũ asu mathamĩĩie Kĩthimanĩ. Na aĩ make ũsneak back, makokotelelesya andũ ma Matu. Nenda kwasya, the law is very clear. Even if you have a very good agreement with anyone, you cannot execute that agreement unless you have gone to court and obtained a court order. Nemba nĩ lazima ũkatave syĩndũ sya mũndũ. Ve mũndũ ũla ũnengetwe constitutional mandate na etawa auctioneer. Kwoou nenda ũmea, ona ĩmwe nũkovethetye mũndũ kĩndũ, naĩ wakwĩte ũkoosa ĩtangi yake, eka ũkoosa kĩndũ kyake. Pavika vakosa, you must go to court. Nĩ kenda ũkatavye court kana mwĩ na agreement, nĩ kenda court ĩagree naku kana ĩleane naku. Lakini kũikwĩyose, you have got no constitutional mandate ma kwĩka ũu. Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta matiĩtwe me avene ilĩngĩsĩnĩ ithi sya kũkova mbesa ikundinĩ ithi, na itina syĩthĩĩtwe iimanyamasya ene nthĩ aya na angĩ kwĩsĩla mavalũa ma itheka, vala wamenda ene nthĩ mekale maikunĩkĩla mavalũa moo ma mĩũnda kũthiana kana nĩ ma w'o. Emba nĩwĩsĩ wĩ kĩtheka kyaku, na wĩ na title yaku, nayo wosie wathi kwia ungu wa mũtũ. Wekalanga o kavinda, endaa ũkeka search, ũkamanya kana kĩtheka no kyaku kana kya cenzisie. Nĩmũw'o nũkũmũtavya? Ũmanya kana nĩ kyaku kana kyekie ata? Na moona ndimũnenga signals isu, ve kĩla kĩũtuma nĩnengane signal. Emba wĩsĩ wĩ na title yaku, enda wĩke search. Ve syĩndũ siendee na ite nzeo. Wĩkala wĩsĩ na title ũkethĩa yatw'ĩkie thangũ, na ĩvaumw'e title ĩngĩ, na kĩtheka kyatw'ĩkie kya mũndũ kyaũ ũngĩ. Namũkany'a andũ makwa tafadhali. Na woona wanenga mũndũ, ĩmwe watea mũndũ kĩtheka, na wanenga ũngĩ, akatilanie, nĩ kenda anenge ũsu title yake. You must be extra careful. Ndũkate nusu, wĩthĩa anenganie eka 3. O ĩngĩ, Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta mavalũkĩte mokonĩ ma angangany'a aya, aimenda kwosa mĩkovo nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩla mĩĩkĩĩthye. Nenyu ndimũkany'e, ekai ĩtũnga kũndũ. No namumya kw'o mũyĩtũnga kyaũnĩ. Mwĩsyoka kũ mũkamanthe. Na mwaka ũtavĩwa mũingũnĩa simũ, ndikũnĩawa na ũtukũ. Wache watu waache kujirudisha huko. Wenda ũkova mbesa, enda ũvingũe bengi, Kenya Commercial Bank, Kenya Women, Equity Bank, na mũthi na PO Box. Lakini mũndũ ũkie avingũa katuka ke ĩtina, akwĩe yu vaa nĩ iCash. Kana angĩ meĩtwa no andũ asu onthe nĩnaisye vaa, ithyĩ ta county, tei mũndũ tũũnenga permit o na ũmwe wa ũtrade business ya mũthemba ũsu sokonĩ witũ wa Matu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Minista wa mwĩana wa makundi na ũtandĩthya mũnini Wycliffe Oparanya nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya vai na ũtũmĩi wa ilovia mũthũku wa mbio sya sacco kĩvathũkany'o kwa kwambĩĩa matambya maĩlu ma ũthũkũmi wa atandĩthya aa. Aineenea ũmbanonĩ wa 10 wa kĩla mwaka wa atongoi ma sacco ii na ũla watwaĩĩw'a mũkaawanĩ ũmwe kũũya Mombasa, Oparanya nĩwaweta kana andũ ala meũkwatĩkana maitũmĩa ilovia sya atandĩthya naĩ nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao, aikũlya amemba masũvĩwe ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte ĩkomanonĩ ya ngwatanĩo ya sacco vaa Kenya, Oparanya nĩwaweta kana o mĩtũkĩ nũnavikisye livoti kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kwĩ makundi aa kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ kana ala makonetw'e na ũtũmĩi mũthũku kana kũlea kũatĩĩa mĩao ĩla yĩvo ya ilovia sya ene nthĩ ivikĩĩe kwosewa matambya ma kĩmĩao. Last week, I submitted a forensic audit report on financial mismanagement at KUSCCO to the security agencies, and investigations are already underway. Nũkũweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana sekita